Atong pagatun-an karon ang pag-ihap sa mga butang or addition. Pila tanan ka libro ang gidala sa mga bata? Di atong iphon, usa, duha, tulo, upat. Upat ka libro ang gidala sa usa ka bata. Sunod, usa, duha, tulo. Tulo pod ka libro ang gidala sa usa ka bata. Di atong iphon pila tanan ka libro? Sa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito. Pila ka libro tanan? Pito. Upat ka libro, punan og tulo ka libro, pila tanan? Pito ka libro. Pila tanan ka kandila ang anaa sa mga cake? Atong iphon, usa, duha, tulo. Pila ka kandila? Tulo. Punan og usa, duha, tulo, upat, lima. Lima. Atong iphon pila tanan ka kandila? Usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito, walo. Pila ka kandila? Walo. Tulo ka kandila, punan og lima ka kandila, pila tanan? Walo ka kandila. Pila tanan ka mansanas ang imong nakita? Atong iphon, usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito. Pito ka mansanas ang anaa sa kahoy. Punan og usa, duha. Duha ka mansanas nga anaa sa basket. Atong iphon pila tanan ka apol? Usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito, walo, siyam. Pila ka mansanas tanan? Siyam. Pila ang pito punan og duha mahimong siyam. Pila tanan ka balon ang gibitbit sa mga bata? Atong iphon, usa, duha, tulo. Tulo ang gibitbit sa usa ka bata. Punan og usa. Usa ka balon ang gibitbit sa usa pod ka bata. Atong iphon tanan, usa, duha, tulo, upat. Pila tanan ka balon? Upat. Pila ang tulo punan og usa mahimong upat. Pila tanan ka buwak ang anaa sa mga sudlanan? Atong iphon, usa, duha, tulo, upat, lima. Lima ka buwak. Punan og usa, duha, tulo. Tulo pod ka buwak sa laing sudlanan. Atong iphon tanan, usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito, walo. Pila ka buwak tanan? Walo. Pila ang lima punan og tulo mahimong walo. Pila tanan ka bata ang anaa sa kalsada? Atong iphon, usa, duha, tulo, upat. Upat ka buok bata ang anaa sa sakyanan. Punan og usa. Usa pud ka bata nga nagbike. Atong iphon pila tanan ka bata? Usa, duha, tulo, upat, lima. Pila ka bata tanan? Lima. Pila ang upat punan og usa mahimong lima. Thank you for watching.